Nyob zoo na cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij, cov hlob cov yau, txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau na, tus no yog peb ib tug kwv tij, lub npe hu tias Vaj Tsua no na, xeem Hmoob Tsab, yog uas peb txiv hlob tus tub nyob rau sab Meskas teb na. Ces nyob rau lub xeev hais li cas no? Ub, txawv dhau lawm, hais tsis tau li. Nej mam li mloog nws hais xwb, nyob lub xeev hais cas hais li cas no? Kansas City no xwb mas xyov li nej kwv yees daus xwb na. Ces nws kuj yog peb ib tug hlob tus tub ntxawg kiag na, ces tam sim no koj muaj tsawg xyoo lawm? Ces muab hais tias nws yog tij ntawm kuv thiab na. Kuv muaj 37 na, ces tus tij no muaj 38, hlob kuv ib xyoos thiab na, yog li ntawd na. Yog zoo siab ntau uas hnub no nws kuj yog ib tug kwv tij nyob rau sab Meskas teb, tiam sis mas nws kuj tau los nyiam txog uas peb ib tug phauj tus ntxhais, xws li uas cov tub kwv tub tij li cov ntxhais no los mas. Ces nws tus niam tsev ces yog tus ntxim hlub tab tom tsaug zaub tod ntag na, ib pliag kuv mus tsom nej saib na. Ces nws los yuav peb tus phauj tus ntxhais nyob rau nram uas khiaj phij xiaj Xais Xoom Npus na, lub zos Mas Oo no yom hlob yom. Ces lawv kuj yeej ua tau ntaub tau ntawv thiab ua tshoob ua kos nrad tiav lawm, lawv yuav npaj tag kis nag kis ces ya dav hlau mus rau uas sab Meskas teb xwb no na yom. Tiam sis tus no yog ib tug kwv tij, nws nyob rau sab Meskas lawm, cov hlob cov yau cov niam cov txiv lawv los tsis tau los nws los nws tshuav, nws paub tias peb muaj ob peb tug kwv tij poob zoo nyob rau pem Luam Nab Nthas no ces nws kuj los saib peb thiab es ua tsaug ntau ntau rau qhov muaj ib tug kwv tij nyob rau sab Meskas ua lub sib loj siab dav na. Es peb txom txom nyem no los nws ho tseem los saib peb thiab. Ces hnub no kuj yog ib hnub uas zoo hnub, hnub no yog hnub xiab ob na ces uas lawv muaj kev ncaws npa ntaus pob pov pob hais kwv txhiaj lus taum txhua tsav txhua yam ces cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws lawv mus tom tshav pob tag lawm na. Ces uas tshuav peb ob peb tug nyuag nom phaj cov txiv tub tsawg tsawg li no nyob xwb. Peb lub zos no ces hu tias zos Lav 18 moos thiab xeev Luam Nab Nthas no ces cov niam cov txiv sawv daws lawv mus noj tsiab peb caug tag lawm ces tshuav peb cov nom phaj cov txiv tub xwb tiam sis mas pab no los yog nav kis las tag nrho thiab na, hnub no tab tom ncaj nkaus hnub lawv kheej kham thiab ces ib pliag ces ntshe uas peb yuav tau mus nrog lawv kheej kham tuj lub thiab. Tsis tas li no los kuv tseem yog tus saib xyuas cav lawv kev ntaus tuj lub nyob rau tsiab peb caug rau xeev Luam Nab Nthas no thiab ces tej zaum ntshe twb yuav tsis tau khoom noj mov no li thiab na ces kom cov hluas tuaj ua zaub ua mov li no me ntsis ces peb mus kheej kham tuj lub los ces ib sim tsaus ntuj muaj li cas los peb mam li los kheej xwb, yus ib co txiv tub ces mam los noj los sib tham xwb los yeej zoo kawg nkaus no na. Ces hnub no uas tuaj thaij thaij tus kwv tij thiab sawv daws rau nej saib na, peb uas tsawg tsawg xwb vim muaj peb caug li ntawd no yom, ces neeg tsawg tsawg xwb es muab thaij thaij tsom tsom rau nej cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg sawv daws nrog kuv saib na. Ua tsaug ntau rau tus kwv tij no na, yog ib tug uas neeg siab loj siab dav na. Kuv muaj ib co kwv tij uas yog kuv hais kiag los mas kuv txiv Nyiaj Pov cov uas tub na, kuv mas nyob nram Vias kuv nrog lawv nyob kawm hoom plaub ti nkaus mus peb na, peb nyob ua ke noj sib hlub haus sib ce sib hlub tshaj plaws na, tiam sis lawv mus sab Meskas teb lawm, nim no lawv kuj noj qab pw sov mus tau lub neej zoo ua, lawv kuj tsis tau los saib peb li thiab, tiam sis mas lawv kuj hu hu los nrog peb tham lawm thiab, tab sis lawv kuj tsis tau los saib peb li na. Ces muaj ib ob tug hluas kuj tau los ua si nram Vias tiam sis kuj tsis nce los saib peb li thiab yom. Ces txawm li cas los vam thiab cia siab tias cov kwv cov tij sawv daws lawv yuav pom xyoo puav tom ntej no lawv nco ntsoov tias lawv tshuav ib co kwv tij tseem nyob rau ntuj qub qab teb qub lw txom txom nyem thiab no na. Es txawm li cas los peb ib tug dab tug qhua txawm ntseeg kev cai qub kev cai tshiab los peb qhov twg los yeej zoo tag nrho na, nco ntsoov peb yog kwv yog tij, peb thiaj li sib hlub na. Ces vam thiab cia siab tias lawv sawv daws yuav los saib peb thiab. Ces tus no ces yog tus hlob Vam kiag ntag, tus hlob Vam tus coj noj coj ua nyob kiag ntawm peb lub zos Lav 18 thiab moos Xeev Luam Nab Nthas no na. Ces tsis muaj tus hlob no ces peb cov hluas ua dab tsi los yeej tsis tsheej li na. Muaj tus hlob no yog ua lub kaus tooj kaus hlau roos peb cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus xwb na. Ces cov no ces cov me nyuam cov kwv tij kwv npawg xeeb leej xeeb ntxwv tsawg tsawg xwb twb tsis tsim nyog muab tsom thiab muab tham rau nej saib, tiam sis mas peb txog peb caug ces tau dej tau cawv thiab ces tham lus ntau zog thiab uas ab thib npais ntau zog no los thov sawv daws zam txim na. ab thib npais phwj kom sawv daws nkag siab xwb ces kuv mus tsom tus me niam tij nej saib, tus niam tij yog tus, mus tsom tus niam tij no yog peb phauj tus ntxhais na, yog peb phauj, phauj Ntsuab Hawj yom, phauj Ntsuab Hawj tus ntxhais na tus no na. Ces peb tus kwv tij los xob xob xwb ib tug maum yoov tsis tau tsaws li os. Peb tus niam tij no los xob xob xwb na, ib tug uas txiv yoov tsis tau tsaws na. Ces ob niag los sib ntsib sib pom ob niag yeej tau ua nkauj ua nraug thiab tau ua niam txiv tau muaj ob peb xyoos no na. Ces ob niag kuj xam phaj tau sib yuav noj tshoob noj kos tag tiam sis ob niag los saib peb ces kuj lam yuav ib tug nyuag, ob niag tseem yuav ib tug nyuag tsiaj los tua rau peb noj thiab, los saib peb thiab no. Ces ua tsaug ntau ntau rau ob niag kom mus ua lub neej sib sib hlub xwb lawm hnub mus nyob tid muaj nyiaj lawm no los nco ntsoov los hlub peb cov txom nyem thiab no mas. Ob cov tom no mas tus sab nram no mas yog cov nyab xwb na. Ob tug no ob tug me ntxhais, nyuag tsa taub hau zog neb na. Ob tug no mas yog peb cov ntxhais Hmoob Tsab na, ib tug yog tus muam Hmoob Tsab, ho ib tug yog tus ntxhais no, ob tug no tsis tau muaj tus hlub li na. Kawm tiav tus ia los peb ia. Tus no yog hais tias, yog Lis na, tus no nyuag tsa ntsej muag mas. Tus no yog Lis na, tus no yog Lis, Lis yog peb cov ntxhais Hmoob Tsab na, tsis tau muaj tus hlub li os, kawm ntawv tiav phas xas Suav los na, nim no mus txhais lus Suav mas tsis paub pes tsawg tiam sis mas yeej tau ib lub hlis li ib nyuag phav ob nyuag phav thiab na. Es nej cov tub hluas Hmoob Meskas leej twg xoom cai no los pab coj mus yug mov thiab na. Ho tus no kuj yog peb ib tug muam thiab, es ob tug no tsis tau muaj tus hlub li na. Es leej twg nyiam no los pab coj mus yug mov tim nej thiab no. Es nkawd muaj tsis txaj txaj muag thiab nkawd ua hauj lwm thiab ces yog li no xwb, yog nej ho muaj leej twg xoom cai los kuv mam li qhia nkawd ob tug npawb khau rau nej na. Ho qhov no mas tab tom uas ci nqaij ntau, ci nqaij kuv sim qheb no seb os, kuv mas tag kis no sawv lig thiab ces tuaj qab xwb ces xyov lauj. Ua hau no na, nqaij npuas rau zoo ntsuab ntag no na. Sab no mas ci nqaij muaj ntsis kub hnyiab tsawv lawm cov hluas, los kho rau. Ho lub no soj, qhov no mas yog ua hau nqaij thiab. Cov no mas yog cov hluas na, cov hluas cov txiv tsev sawv daws na, ua zaub ua mov ua nqaij noj. Ces lawv tab tom ua txhoov nqaij, tab sis hnub no yog hnub peb kheej kham tuaj lub ncaws npas ntaus pob yuav mus saib os cav rau lawv thiab no ces ntshe yuav tau noj peb khaws ces cia li mus xwb os, tsis yog mas ntshe ib chim mus cav saib xyuas lawv ntaus tuaj lub tiav ces mam li los nrog nej noj xwb na. Cov kwv cov tij sawv daws tsis txhob ua kev xav. Txog tsiab peb caug no ces tseem ceeb mas uas tus niam tij thiab uas tus, tseem ceeb mas tus niam tij thiab tus tij laug nkawd yom, Ntxawm Lab yom, nkawd yuav ya dav hlau sai sai li yom. Nkawd yuav ya sai sai tag kis nag kis no ces nkawd los txog kiag nag hmo xwb ces hnub no peb muaj ncaws npas muaj ub muaj no muaj dab tsi no los ib nrab tseem mus lawm los ib nrab yuav tsum muab qhov no ua noj thiab no na. Ces yog hais tias nkawd txhob ua mus sai sai li ntawd mas peb tos hauj lwm tiav tiav coj nkawd mus thiaj mus ncig, coj mus xauj pem tej hav yas, coj mus hlais yas sau yas, coj mus luag yas thiab. Mas peb mam li los mas mam li nrhiav tsiaj nrhiav txhuv mam tuaj noj mas mam li lom zem na. Tiam sis mas tus tij laug thiab tus niam tij nkawd yuav ya dav hlau sai sai li uas ob hnub tom ntej no no ces hnub no ces thiaj li muab cov nqaij cov mov no ua rau sawv daws noj ib pluag xa mas khi ces tag kis ces nkawd twb yuav rov qab lawm thiab. Ces mus nyob nab qhov luam ib hnub xwb ces twb yuav tuaj mus rau sab Meskas zos lawm na. Ces thiaj li uas nkawd thiaj li maj maj na. Ces tus niam tij thiab uas tus tij laug nkawd nyob lub niag nroog txawv txawv puag ta nkawd hais rau kuv nco qab. Ces tsis paub tias nkawd mas tsis yog tuaj mus Meskas teb ho tuaj mus Meskas zos, yog tuaj mus Meskas teb mas tuaj mus mas mus nyob tom teb xwb mas thiaj li yuav tsum yog mus Meskas zos thiaj li na. Pab no mas Pab hluas txhoov txhoov nqaij sab lawm ces pab no los so, pab tod txhoov lawm na, pab no kuj tsis yog tsis txhoov, nyuam qhuav txhoov txhoov nqaij ua hauj lwm tiav ces los so li no na. Tiam sis mas ua tshwj xeeb rau qhov peb noj peb caug thiab ces cov kwv cov tij nyias mus nyias, nyias lawg nyias lawm ces zoo nkaus li tsis coob thiab tsis lom zem kiag, tiam sis mas ib pliag noj thiaj yuav muaj cov tuaj coob na. Txawm tuaj li cas los yus kwv yus tij ces yus zoo siab li, yus ib co ob leeg xwb los noj yeej zoo siab li na. Rau qhov tias yus yeej caw los nyias maj maj nyias ces sawv daws tsis tuaj xwb tsis ua kev xav na. Ces kuv mus tsom sab tom no muaj ib ob tug cov laus lawv kuj ua pab txhem zaub txog twg tom no thiab na. No mas ob tug no mas muaj tus hlub los, ob tug no mas ib tug mas yog nyab, ib tug mas yog niam ntxawm lawm xwb. Sis pab hlais zaub yuav phwj xyaw cov nqaij tod kib ntag no. Tus no kuj niam npawg lawm thiab, tus no kuj muaj tus hlub lawm. Ho neeg tsawg tsawg xwb. Ho tus tij laug tus ntxhais, tus tij laug tus niam tais mas tus no ntag. Yog peb tus phauj uas Ntsuab Hawj yom, phauj Ntsuab Hawj nyob nram uas Mas Oo no na. Phauj thiab tij laug Ntsuab Hawj nkawd tus ntxhais no los mas. Ces yog niag tij laug, niag txiv hlob niag tub nyob sab Meskas teb, ob niag ho sib ntshaw raug ces ob niag ces yeej xov xov xwb na, hluas nkauj hluas nraug xwb na. Ces sib nyiam no ces ob niag sib yuav, ces yeej ua ntaub ua ntawv thwj toob yuav ya mus rau sab Meskas lawm tiam sis mas ho tshuav ob peb tug niag dab laug poob zoo pem no ces lawv lam nrig pas tuaj saib peb xwb no na, raws li hais na. Ho ob tug no mas ob tug phauj na, ob tug phauj, ces noj peb caug ces lawv mus noj peb caug tag lawm ces tsis muaj neeg li. Tiam sis mas ua li kuv hais ntawd uas niag niam tij thiab niag tij laug ob niag los ob niag yuav ya dav hlau sai sai thiab no ces nag hmo los txog ntua ces hnub no ces yuav tsum muab nqaij muab mov ua noj, tag kis ces ob niag yuav rov qab thiab ces mus Vias ob niag yuav ya dav hlau thiab no ces thiaj maj maj cuag li ntsaum nab plev qhov quav no na. Peb cov hluas los ib pliag peb yuav mus kheej kham tuaj lub thiab mas ncaws npas ntaus pob thiab mas twb tsis khoom noj lawm, ib tsam tsaus ntuj mam los kheej xwb. Ces tsom tsom li no rau nej cov niam cov txiv sawv daws tau saib na. Tsam no nyuam qhuav pib ua xwb ces neeg mus pov pob hais kwv txhiaj lus taum thiab tshuab raj tshuab ncas nquam paj nquam dua na. Ces nej sawv daws nrog peb saib no xwb. Nej ho soj qab saib txuas ntxiv na, hnov tod ces tej zaum peb yuav mus tom tshav pob yuav mus thaij hluas nkauj hluas nraug, xam phaj hluas nkauj hluas nraug, mus thaij kev ntaus tub lub, ncaws pob tawb, tshuab raj tshuab ncas, cov niam cov txiv noj pov pob li cas, sab Nab Thas no lawv noj li cas, lom zem li cas los na, ces yuav ua li ntawd xwb na. Es rov qab los hais rau niag kwv tij, lub niag xeev cas txawv luaj hais cas no? Kansas City. Kwv yees xwb na mas kwv yees hais tias li ntawd no xwb mas nyob lub xeev Kansas City no xwb na yom. Ces vam thiab cia siab tias nej cov phooj ywg los yog cov FC nyob sab Meskas nej yuav to taub lawm na. Ces li no xwb os. Kuv tau dej tau cawv thiab ces tsis tau qaug, tiam sis tau dej tau cawv thiab. Tham lus ceeb ceeb, tham lus nrawm nrawm no los thov nej cov niam cov txiv sawv daws txhob ua kev xav thiab uas txhob zam lub txim, qhov twg yog los yuav, tsis yog los cia li no na. Ces li ntawd xwb os, sib ntsib dua, sib ntsib dua. Bye bye hlob.